gawe masalah orang sanggiat matutu mula na dengganon mula na ulion dianakon namin na majalo per rumah tanggaon merhiti-hiti na posona nungebe ko amang godang mula-mula las bay mamang tu pay dua na imang godang sobat pamat bata asanggiat totong delian roha na marti holongan roha dami di na mangulaw na datami tu hula-hula nami. Tema dunga dibek kamu godang sobba di hami ope neng mengaliat mahami aseng giat di pudi-pudian nyarian non dumpat jalo pasu-pasu pardong asaripun anak non asa lihat panggabian lihat perhorasan ape mai atong ditongani jabu ni anak kon nami ope bay mamang godang liati mengaliat tulu hali boru-boru nami jalo-jalo
melihat bang dihamuna perkibot nami ang giat matututo songon godang liaton nang tuakar yang namanya upitutu saya lihat ma penggabian lihat ma parhorasan di anakon nami nang songoni nang paromen nami ope naing marmeme ma hami di anakon nami songoni nang di paromen nami jadi di kita namar hamarangki las di somma tasik siuk kasuhuton las di somma masapur marmeme hitai neraku wah hakasi doli songoni mah gabe majalah horas nang songoni do nang dihamuna suut nami ope dihamuna paramisuk nami naing mana beda-beda mahami huhut marmeme yanakon nami dohot parmen nami bay mamang sapur marmeme
So tikana itu atana basay. Didok nama dua anina bagabe tingkat tina utabuan. Arina orang-orang kido gabe nungka tingkan marsi ulup-ulupan. Jadi di bapa nami nanginong ngami di sun. Songani mana nami nang parumay nate. Mulu pa songani akabal kanirohan akauda bapa tua opong. Songo sebagai kenangan may di hamna dua ate. Sebagai kenangan may hamna dua. Cipta ho kamu ma. Manang nasa da bingkisat di hamuan non. Songon arina bersejarah sedarion di pesta pernikahan mu ate. Songani manang bapa nami pajangur ma. Do inang nami nang son ate. Bekal somna dua jo. Sesongon. Jadi mula songoni berumang nga. Saya di pasu-pasu di Batama, marli pak gada pasu-pasu di Batama tuan memang itu. Songoni berunda di bapak teh. Do di inang nang di son, maksud di keluarga. Jadi semerawat teh mang udah tu urut mata pasat. Ku pasat kami ma tuhamuna boru nami nyon mik. Maka tayo mahamuna mang buru. Dita boru bere do ibe bere. Roi ta son. Asa ta sopa-sopa ulu ulata. Nga? Buatata. Jadi soni ma dia muna hula-hula nami di sororo hami boru muna bere do bere lau manu siala las roha ima majalo pas-pas perbagason ima para menam nak kaningat ben siap bagus joron itu hatta marhiti na posonai sehingga matujuluan nyari gabe rumah tangga siti ruom mai ba dijoloni masyarakat lumui manang jolon itu hatta. Jadi di sope dia muna hula-hula nami neng Roma hami akaburu muna manopa-nopa hamuna. Nah, jadi permusik nami. Pamazona par musi neng Roma hami akaburu hula nami neng manopa-nopa lagi.
Marung ngabe? Oh. Jadi songoni ma dihamuna hula-hula nami ba tu songoni penakaningan natarbek kami hanya ka borumuna ba sayang gia ma ba tonggi mai tu gula asim tu sira tu zulan narion ba sayang gia ma pasu-pasu kamu hanya ka borumu beremuna asalamu dapotan pasaria tu zulan nyari lu belga buse tu karya nang mengihut nang penon nami tu amuna hula nami basido boti ma borumuna malat na di pasaha muna sobba muna do di sebani tangan merepok kami hula-hula muna bunga tutunglas tuturan nami jalan ngamar bunga-bunga nang tangan nami di bek kamuna sita ni naung pinasahat muna tu kami jalan aku halasok kami anggiat matututu tu akar rabang ihut martabata bama dihamu kadali pasarian jala dilihat dihamuna akka gejang di umur bisa lutak kana buruk kamang burukku jala kaya nakon nami akka bere nami apapun nami dari bahasa kapaskulan asa totoma dilihat Tuhan akka silas ni roha dot bisuk nasihat Tuhan tai sokoni do amang guru siala nang ro sopa-sopa muna to hami pe Roma hami hula-hula muna mama oleh hamu asian gat pir matututut di muna tu akka anna mangihut jadi narohan nami asa marbaris mahmura dinggan asa husai bese hami hamuna